Riba elekshon dia bintiun di mart awor, manera nos a anunsiá, nos promé invitado ku nos tin pa e promé podcast ta señor Gilbert Ricardo di di partido Mihó Kòrsou. E ta nos promé invitado, despues di esaki nos ta bai tin tur dia otro invitadonan di otro partidonan. Un podcast pa duna mas informashon riba e partidonan, kinan ta para p'e, anto pa asina ei tur esunnan ku ta sigui nos tambe por haña un bista i hasi un mihó eskoho kisas dia 21 di mart awor ora ku tin elekshon. Señor Ricardo bon bini serka nos i laga mi kuminsá kon bo tin un partido nobo promé bia ku ta bai elekshon. Splika nan kortiku ken ta Gilbert Ricardo. Bon, bon tardi. Danki pa e invitashon. Pa mi ta un honor pa mi t'ei pa mi por duna un tiki splikashon pa mi presencia den politica, anto tambe ki mi ta para p'e pa pueblo di Kòrsou. Bon, Gilbert Ricardo ta un hòmber simpel, ya, papia ménos, hasi mas. Anto, ya, mi a studia na karpinté na Technische School Sint Jozef, dje ku e jòb traha yega kaminda mi ta. Anto semper ora mi ta wak pa mi mes, mi ta wak tambe kiko mi por hasi pa pueblo di Kòrsou. Anto esei mi tin un trayektoria ku mi a kohe di e ultimo sinku añanan mas o menos kiko mi a hasi. Dia mi a lansa e partido dia 27 mi a presentá por lo menos seis hechos konkretamente ku mi a hasi pa pueblo di Kòrsou ku ta pone mi komo tòg un futuro lider pa e pais aki. Anto nos ta dos pia riba tera riba esei, anto nos no a drenta politica dis pa bisa, no, ok, ban drenta den politica, no, nos ta drenta politica dos pia riba tera pa nos mes, anto nos ta drenta dos pia riba tera tambe pa hasi cosnan diferente, pa hasi cosnan bon pa Kòrsou sinti ke tin un gobernashon na nivel, un gobernashon ku kada un di nos por plania un futuro. Aparte di esei mi tin di bisa ku, ya, mi karakter semper ta Rustig trankil pero determiná den kiko ku mi hasi, tur loke ku mi pone padilanti ban p'e. Mi ta di e bario Santa Elena, ya famia Wolmide, tata bisa Stella, pas deskanse, mi mama tabata traha na kompania di seguro, mi rumannan tambe. Pero e punto ta, fe chikitu sa kiko mi ke, anto e kos di mas grandi ku mi ta gradisí te ku awe e don ku Señor a duna mi, ku e ta duna poko hende, anto sigur mi a usa el e bon, anto mi tin sigur ku mi ta un di e ehèmpelnan pa pueblo di Kòrsou i mundu kompleto tambe, pasobra kere mi, ora mi ta ku e jòb por ehèmpel, komo voorbeeld, si mi a gana plaka mi a gan'é, si mi no a gan'é tambe ta bon break even, anto si mi a pèrdè tambe ta bon pasobra mi ta keda semper mi kara na laira karga e responsabilidat. Ya esei tin mi ku mi por a entre otro den tur loke mi a hasi ku mi por bisa wèl okey mi por drenta den politika, mi por drenta den e ambiente tòg no dushi ku politika anto pasobra un di e momentonan mas malu den su historia, mas degenerá den su historia, pero un hende ta bisa, pakiko bo a drenta tòg aden? Mi tin di bisa mi gusta politika lokal i internashonal, ekonomia lokal i internashonal, enton esei ta mi hòbi. Anto esei no a permití mi tòg keda un banda siendo ku mi por duna un kontribushon na pais Kòrsou. Ke mende sin sinta ariba e stoel e mes mas diferente kos grandi, anto mi ke mende semper mi ta ta e anhelo deseá tòg pa mi sirbié sinta riba e stoel komo un gobernante. Anto ya e aña aki e aña pasá Na momento ku e elekshon ta aserkando, anto nan bisa, no, awor mi ta kla pa drenta. Un kos so mi mester para pensa, si mi ta drenta komo polítiko den un partido polítiko òf ku mi ta lanta mi propio partido. Bon, e echo ku mi a lanta mi propio partido pasobra mi ta sinti falta di liderazgo den pais Kòrsou ku tur rèspèt pa tur hende. Anto, kere mi, te wak e respòns ta mustra hopi bon. Anke ku a sali un enkuesta awe, ami ta yama e enkuesta e fantasma pasobra ni ki banda ku bo bai di parti Pueblo Kòrsou yu hende no ke papia ni bisa nada. Tur e enkuesta ta sali. Ke men di ami ta wòri mi kabes kuné. Esnan ku a sak'é mi tin problema ku nan a sak'é pasobra e enkuesta real ta djabièrnè otro siman dia 21 di mart. Dia 21 di mart. Bo tochi varios punto ku nos ta bin bèk riba nan. Laga nos kuminsá promé un di dos pregunta riba bo mes. Bo ta ke manera bo ta laga nos bisa bo propio doño di trabou, empresario bo ta. Sí, Negoshi bo ta. sí. For di bo misa chikitu bo mi ta diesdos, diestres aña mi ta traha karpinter plus trabou di mesa mi a siña e parti ku asina mi a sigui bai. Anto ku mi 18 aña Mi a casa cu mi 19 aña, mi a lanta mi prome compania, cu ta esun di bochi di propaganda. Anto despues di asina mi a sigui explora posibilidadnan den negoshi. Mi a haci negoshi na Boneiru, na Aruba, te awor cu mi tin. Anto tambe, ya, proyectonan turistico tambe mi a envolvi mes, mi ta domina riba e parti tambe. E punto ta, wak, bo por a sali fei ki bario of sei ki nivel di famia cu ta. Hecho ta, Mi kier a mustra ku si bo a sali den un famia, mi ke mende sin muchu posishon ku sènke ku nan, no karga speransa, no kere ku bo no por logra un vishon ku bo pone, un meta. Anto esei mi kier a demostrá na pueblo Kòrsou, foral ku e proyekto di Courtyard Marriott, ta bisa ya e proyekto tarda pasa den su konan, pero ami ta firme einan ke tin ku logra pasobra Nos tin ku mustra ku nos den e parti di hoteleria tambe nos por. Meskos ku nos ta hasi den deporte den otro areanan, den parti hoteleria tambe nos por. Anto esei ta mi konvikshon ke a mustra duna e pueblo animo pa no pèrdè speransa, tin speransa. Nos por. Ban p'e. Ok. Bo a disidí ku bo ta drenta politik ku bo mes partido. Korekto. Mihó Kòrsou. Kiko ta e Kiko ta e filosofia di e partido? Bon, eigenlijk nos ta un partido sociaal-democrata. Anto e nomber si a kosta mi hopi tempu pa mi por yega na e nomber. Dikon? Pasobra pa mi un nomber di un partido politico, foral den ambiente ku nos ta politicamente, e mester por bisa algu. Anto esei mas tarde un tiki pa yega na dje pa mi ser eerlijk. Pero ami ora mi disidi ku mi ke hasi un kos Mi ta siña bon. Ora mi disi ku mi ke hasi un kos, mi ta bai firme p'e, ke mi a di ku no tin faya den koi. Anto te awor aki den mi bida tur kos a bai zeta bon. Anto pa pueblo di Kòrsou tambe, riba e parti polítiko tambe mi ke hasié bon pa tur kos bai bon. Anto un dia mi a yega na e nòmber ku ta Mihó Kòrsou. Anto kesei, fuera e bisa bo mihó Kòrsou, nos ta ban pa mihó. Esei ta e meta dje partido mesora, un mihó Kòrsou. Korekto, nos ta drenta den Riberishi, nos ta wak ke sosodé, nos ta trapa bai pa mas mihó, pa mas dilanti. Wak dilanti. Anto, fuera bo tende nòmber mihó Kòrsou, ya bo sa ki bo ta para pega awe. Un dje kosnan ku bo ta trese na vários okashon dilanti, bo ta trese dilanti, mi ta tei tambe dia di entrega di lista, nos ta tende bo mas kaminda, anto bo ta mir'é tambe den bo propagandanan ku bo ta saka un lider nobo. Bo a bisa era woi tambe Kòrsou mes bo ta sinti falta di liderazgo. Bo por purba splika ta kiko bo ta sinti falta di dje, kiko no ta bayendo bon anto kon abo si lo bai hasié otro pa tin un mihó liderazgo na Kòrsou? Bon, ke mi ke bisa riba e parti di liderazgo pa motibu ku por ehèmpel e kabes di e gobièrnu, por ehèmpel e minister presidente òf whatever, ora tin issuenan òf no tin issue, Bo ta no sali bisa unda nos ta, unda nos tin ku yega, anto kon nos ta kanando pa yega ei. Ya fe ora bo no bisa esei kaba ya ta un parti, mi ke mira di un tiki no bon pa ku bo maneho. Esei ta uno. Anto foral ora bo ta den un situashon di komunidat ku su ekonomia no ta bon, pasobra turismo no ta tur kos, anto bo ta sinti nesesidat ku e hendenan ke un mihó futuro, un mihó bida. Ya, anto yori ora mi sinta wak, no e kuater aña. Bo sinti falta di vision. Si, si, no e kuater añanan aki so, sino promé ke esei tambe. Bo sinti falta di vision. Si, promé ke esei tambe. Si, anto ora mi mira mi mes, por ehèmpel, sin sinta riba e stul, kiko mi a hasi pa Kòrsou? Mi ta bisa wèl, mi tin tur e tinta, tur e pasta, e toolsnan, ya ku si mi drenta den politika, mi por ambishoná di ta e lider pa komunidat di Kòrsou, pa nos por hasi kosnan manera mayoria pueblo hende ta verwagt di dje. Ke men di riba esei, mi ke bisa bo ku m'a ser, m'a proba, m'a traha ku mi ta un lider pa mi mes. Ya, anto kesei ta duna mi tur e konvenshon, sin sinta riba e stol mas e kos grandi pa Kòrsou. Ke men di mi tin tur e ingredientenan pa mi por ta e futuro lider di e pais. Anto ora mi mi wak, por ehèmpel, otronan dilanti mi, mi no por keda sin bisa bo ku mi ta sinti mi e futuro lider di e pais. Anto pa kolmo mi ta den sektor di marketing tambe, sorry. Mi mester por bende mi mes si. Si Gilbert Ricardo nunka no sa papia, awe ta papia. Tin un par di punto tambe ku boso a trese, ma awor ei nos ta kombersá un tiki kaba. Promé, boso ta kabando bosonan e désima aki, boso ta bai kaba bosonan programa di. Pa loke ta trata e programa di gobernashon, si bo ta referí pa esei, e siman aki e ta kla pasobra promé ku elekshon bo tin ku trese bo programa di gobernashon. Pero si. Kampaña, programa di kampaña. Programa di kampaña, sorry, bo pone sorry, programa di kampaña. Gobernashon ta bini despues. Si, gobernashon ta bini despues. Bo vishon, bo ta wak ku vishon kaba dilanti. Si, korekto. Pero si mi ke bisa si, nos a lansa diferente puntonan ku nos ta para p'e, ku nos ke p'e mira mihó pa nos base Kòrsou, anto riba eseinan nos a lansa nan na diferente manera. Korekto. Tin algun ku ta konosí kaba den boso propagandanan, mi riba kaya tambe mi ta mira riba e bòrchinan. Laga nos kohe unu. Tra 3000 kas pagabel na Kòrsou tin tur hende sa tin un krisis di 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 kas pagabel. Sí, sí. Konkretamente, kon bo ta bai logra hasi esei? Bon, na Kòrsou tin un par di aña kaba, no awor, un par di aña kaba skarsedat di kas. Kiko esei ta pone? Ora bo tin skarsedat di kas, ya esei ta pone ku esun ku kaba skol òf esun ku kaba trabou òf ke yega na un famia, Tin ku pasa tòg un tiki den un trans pa nan por yega na un kas. Segun hende ke bin djafó bin biba na Kòrsou òf esnan ku ke bin biba Kòrsou bèk tambe ta pasa den mesun trans. Na momento ku tin skarsedat di kas, si bo haña den e kaso por ehèmpel ku FKP no ta produsiendo sufisiente kas, esei ta nifiká ku e preisnan ta subi, nan ta bira haltu, anto e hürnan tambe ta bira haltu. Awor, na momento ku bo tuma un desishon ku bo ta bisa no, bo ta bai enfoká riba e parti pa Kòrsou tin mas bibienda pa hendenan, mas kas, ta un eskoho base komo gobièrnu. Anto esei sigur e ultimo gobièrnunan mi no mira esei komo nan eskoho. Ta p'esei bo ta haña bo ku E preisnan di kas ta keda haltu, anto ora preis di kas keda haltu, e hür tambe ta keda haltu. Awor, si bo plama mas tantu kas ku ta posibel rònt diferente parti di Kòrsou, ke bo ta baña bo kuné? Ku e preisnan di hür ta baha, anto bo ta haña bo tambe ku e preis pa kumpra kas tambe ta baha. Anto bo ta baña bo tambe ku si un hende ke disidí, okey, e ta bini, e ke bin Kòrsou bin biba, ta mas fásil pa e tuma desishon. Pasobra ora un hende ke bin biba Kòrsou, e ta pensa dos kos. Un trabou ke por gana un sèn, anto un kas. Bo komprende? Anto si un, por ehèmpel, un studiante òf ken ku ta no ta mira e posibilidat ku e por haña un bon trabou, ku e por yega na un kas òf whatever, e ta tuma fásil tuma desishon keda bai. Pero bo tin kaba un bista E ora e plachi finansiero ora bo drenta gobièrnu fei unda ta bai saka sèn pa trae 3000 kas den? Pasobra esei tambe ta un dje retonan di ultimo aña nos ta tin. Bon, e no e no ta dje reto ei. Pasobra si bo sa ku hoy en dia bankonan kua ta e dos kosnan ku nan ta finansiá? Bankonan ta finansiá outo na promé, no no, outo na promé lugá, kasnan di dos lugá. Ke men di bo no por tin e problema ku esei. Esei ta un punto di salida. E otro punto di salida Si bo entendat ku bo tin ku ta ku atenshon di kas FKP, si e no por kumpli ku e vishon ku bo pone, so bo ta un pone komo gobièrnu prioridat si ku ta kas bo ke traha. No manera sos de ultimo ku no a pone esei komo importansia. Bo komprende? Nan a bai bia tur kaminda, bai wak tur sorti kas modèl, pero akshon mes nan pone. Wèl, nos. Humano su bida pa su futuro, su planifica. E punto importante ta di tin un trabou cu un entrada, anto un dak mi ke bende riba su cabes. Anto con nos ta haci esey ayori si FKP no por cumpli cu e vision di e gobierno of e proximo gobierno cu miho Kòrsou den dje, nos ta lanta un entidad apart di hunto cu FKP pa e cumpli cu e meta. Un entidat di finansiamentu òf di konstrukshon? Un entidat ku ta voer e proyekto di trahamentu di kas. E konstrukshon, oke. Korekto. Si. Un otro punto ku bo sa bin dilanti kuné ta algu ku bo ta tene den awe toevallig mi ta tene dos hende ta papia riba dje e situashon kongestioná ora bo bai parti mas oost, Jan Thiel, Caracasbaai, etsetera. Bosnan Ta tin den pasado plannan pa traha kaya alternativo. Ultimo ei tambe segun mi den parlamento e minister a bisa ku tin un plan alternativo ei. Bosnan tambe tin boso idea kon ta bai solushoná e problema di tráfiko Caracasbaai? Bon, esei ta un problema hopi grandi na Kòrsou. Ta dos área tin problema grandi sigur pa tráfiko na Kòrsou. Unu ta Caracasbaai ku Bandabou. Anto si mi mester mira kua ta prioridat, mi ta skohe Caracasbaai promé, anto despues nos ta bai pa Bandabou. Wak, Caracasbaai tin un problema hopi serio ku ketu bai Gobiernonan di turno, ministernan di turno ta bla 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 papia. Anto te awor ki nan ta bla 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 papia. Pasobra si ègt bo ta mira e kos komo un prioridat, un algu ku tin ku ser solushoná, anto masha dia e mester ta ser solushoná. Un minister su tarea ta pa solushoná e tipo di problemanan ku tin den tráfiko, infrastruktura di Kòrsou. Ya, no wak esunnan chikitu, pasobra esunnan chikitu ta pa e dins ku tin ku atendé mantenshon di kaya, tipo di kaya pa atendé. Ya, un minister tin ku wak e problemanan mas grandi pa solushoná, anto un di e problemanan sigur pa loke ta tráfiko ta Caracas bai. Pasobra una bes bo solushoná ta Caracas bai, bo tin ventaha na e tur esnan ku ta biba den e área. Por ehèmpel, nan ta spar mas tempu, nan ta spar mas gasolin. Ya, e bo tráfiko ta bira mas sigur, bo a sigui ontwikkel e área. Pero kiko ta sosodiendo? Ke ta be proyektonan nobo ta bin den e área, anto sin solushoná e problema di tráfiko. Awor, un minister por skohe semper, òf un gobièrnu por skohe e kosnan di mas fásil, nos di Mihó Kòrsou ta skohe esunnan ku ta pone bo riba un level otro di bida, di speransa i perspektiva, no e konan chikitu, so e konan chikit ei ta gewoon nan no ta yuda bo na nada kuné pa bo tin planifiká un bon futuro, un bon desaroyo di pais. Anto, pero ora ki tin ku bai hasi? Traha un Bo tin ku pasa e alternativa via di Zoutpan. Via Zoutpan. Via Zoutpan bo tin ku traha. Ya. Okay. Den e Zoutpan, over di Zoutpan, kon? Bo, ami, Tin plan, bo ta tende di plannan di brug. No, ami, ami ta bisa, ami, ami ta bisa. Mishi ku e ekosistema. Ami ta bisa, tende, di tur manera e tin ku pasa via di Zoutpan, bo tin ku bai wak kua ta esun ku ta kosta bo ménos plaka pa invertí, pa hasi e invershon, pero di tur manera einan e alternativa ta. Bai sali pa Banda Sicuario na Banda Sicuario. Ok, ok. Un otro un punto ku bo stan ta para ketu na dje ta na mi wak aki, krea mas trabou. Sí. Kua sektornan i kon ta bai krea trabou? Bon, e parti di krea trabou ta hopi importante pasobra te awor ta e sektor di turismo ta kreando trabou, anke ke ta un sektor ku bo tin ku sigui Pusha pa e krea mas trabou pasobra kon ku bai bini Kòrsou a haña meskos ku e otro islanan den Karibe den e region a haña mas turista no ta pasobra mas maneho di e minister manera por ehèmpel tin ta papia kos no ta bèrdat ta simplemente un bientu fresku a pasa den nos region despues di covid kaminda tur isla den e área di Karibe sea hasi propaganda òf E no hasi propaganda, e ta haña mas turista. Weliswaar bo por bisa, wèl oké, ta bin mas turista, mi ta hasi diferente biahenan aki, bo hasi bo bin ku un aerolínea òf whatever, pero esei ta e punto di mas importante ku Kòrsou ta haña mas turista ku oké. Anto e di dos ta sandals, binimentu di sandals. Ora pasobra si Sanders no bini nos lo a sinti un tiki diferencia si foral pa e parti mericano cu canades cu ta Binimento Sanders a marca un un bon progreso pa Kòrsou anto mester bisa e cosnan manera ta ya kende esey ta e dosnan cosnan mas importante cu a crece riba e parti di turismo cu a pone tog un par hende por haña trabou pero aparte di turismo nos a keda choca ya atende cu refineria ta bay habri Sigur, cuater aña largu te awor aki nada. Anto ora bo mira e situacion, otro siman ta eleccion, ke men di nos no ta bay mira nada concreto riba esey. Ora ta otro sectornan tin cu bay desaroya. Ami semper m'a bisa riba e parti di refineria, bo no por purba di habia bo so, pasobra ta un industria gigante, bo mester tin Hulanda banda di bo. Ok, nan a vertek di purba asina, so a ta consecuencia aki. Ya, ke mende ku bo ta bisa un kos, bo no a kumpli kuné, bo no por para na bo palabra. Anto kiko nos ta bisa yori di Mihó Kòrsou? Nos ta bisa, bo por wak un alternativa pa refineria di gas, por ehèmpel na Bullenbaai. Pero bo tin ku eksplor'é huntu ku Hulanda. Ya, bo no por hasié bo so pasobra e posibilidat no t'ei di promé. E kontaktonan gigante ta Hulanda tin nan. Number dos, e plaka tambe ta Hulanda tin. Anto nos ta den Reino, kombersá kuné no. Kombersá kuné, nan ta haña loke nan ke haña di nan parti un tiki, nos ta haña un parti. Te awor nos no ta haña nada di e sektor, anto pa kolmo nos no tin niun perspektiva. Ami m'a bisa den un relashon nobo, nos ta ban para p'e Hulanda. Kiko ta e relashon nobo? Nos mester no tin relashon di amistad ku Hulanda, pasobra ya esei nos tene kaba, nos tene di nos pa ku nan, nan tene pa ku nos, ke men di esei pa mi, mi no ke mira e mes mas. Osea esei bo no por kit'é, pero base negoshi huntu a base di loke posibilidatnan ku Kòrsou ta ofresé. Anto te ainda mi no ta mira yu partido ta pick up esei, anke ku nan a pick up algun punto di nos, pero mi ta sugerí nan pick up esei tambe. Antes asta e palabra Hulanda ta asta, mi no tin un palabra malu. No, ta p'esei, ta p'esei, ta p'esei mas splik'é zuiver kon nos tin ku wak. Ami tin un pensamentu I semper mi tin un pensamentu, m'a deal ku nan zakelijk, anto mi ta kere pais tambe tin ku ban riba e trend awor aki. Lego mai wak e kos di amistad ku tipo ku eso, esei bon bo kita eso, semper ta keda, pero ban duna Kòrsou e balor ke tin, ban mustra nan ku e balor ku Kòrsou tin, nos tambe ke tin un tiki benefisio for dje. Pasobra te awor aki kosnan grandi no ta sosode, Pero si Hulanda so ta saca e beneficionan for di Kòrsou. Anto nos por drenta un era nobo di mi ke men di relashon ku nan. Anto e era nobo pa mi ta ban hasi negoshi huntu riba loke posibilidatnan ku Kòrsou ta hacer, pasobra Kòrsou ta situá strategicamente super bon den den area geopolitico i den Caribe. Sí. Bo a menshoná e industria di refineria komo un Un opshon pa krea mas trabou, kòrtiku na mi dos tres sektor mas ku bo Bon, bo tin por ehempel esun di dòk. Bo tin dòk, bo tin dam, bo tin damen. Nos tin damen na Kòrsou, pero a ta esei tambe. Pasobra bo mester tin, bo mester tin gobièrnu firme. Ki mi ke bisa di damen? E loke ku damen nos tin aki, no ta e damen real. Ta e damen ficticio. Esun, si, e yama damen shepri pero. Whatever, ta un damen ficticio. No mester di e real. E damen cu Hulanda tin real, caminda e ta haci negoshonan grandi cu otro pais bin haciendo na Curaçao tambe. Bo ne? Anto ta nos mester mustra nan tende. Nos no ke un tiki di bo capacidad. Nos ke e capacidad cu e nomber damen ta representa internacional. Si. Anto, pero ya, nan tambe mester mira e oportunidat di hasi negoshi ki bou nan. Wak, nan ta mir'é, pero si nan ta haña sierto por ta obstákulo òf abo komo di Kòrsou no ta bisa nan tende ki mi no ke e daman fake, mi ke e daman real, nan ta keda hasi nan kos ku ta kumbiní nan. Sí, ok. Ora, bo no ta skapa di dje. Pero abo tin ku defendé bo pueblo, bo industria, bo teritorio. Bo a komprendé? Abo tin ku defendé esei. Awor si bo no sa kon defendé esei, nan ta keda probechá gewoon así ki ata nos t'ei, ata nos t'ei, ata, pero no, nos ke e real, e damen real. Nos ta kombersando ku Gilbert Ricardo, e ta e lider polítiko di partido Mihó Kòrsou. Nos a papia kuné over di diferente di e puntonan di su partido ku e ta kampañando kuné. Bayendo elekshon di dia 21 di mart awor, nos ta dis bai pa algun mensahe kòrtiku i djis nos ta bèk pa nos kontinuá ku señor Ricardo. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Ora bek den Tres Ora ku Gino, huntu ku nos invitado señor Gilbert Ricardo. Nos ta papiando ku señor Ricardo riba e periodo di kampaña ku nos ta den. Nos a para awor Ketu na e partido, bo persona, puntonan mas principal cu e partido ta campañando cune. Laga nos ban papia un tiki tambe riba e campaña riba su mes. Bo ta riba caya, bo san ta acercando hendenan, bo san ta cana bario, mi ta imagina mi, bo san di contacto. Con bo ta haña e campaña ta bayendo te awor? Bon, sinceramente mi tin di bisa bo e ta un campaña pa mi un tiki straño pasobra Con asina? Con asina? Mi no ta mi no ta feel expresion di e pueblo. Ya mi no ta feel esey, manera normal den campaña bo ta mira cu nan tin hopi bandera di auto, nan tin bandera na nan cas, tipico nan sin sticker riba auto, bo ta mira nan dje coy. Kiamente compara cu por ehempel. Pero ora bo papia kende, e ta bisa bo, no meneer, ami sa kaba ku mi ta vota X, mi ta vota Y of. Wak, e pueblo no ke e duna masha ekspreshon. Anke ku den mi kaso mi tin di bisa si, pasobra ya, den mi esnan si nos sòldánan ta kanda den kaya, nan ta puntra to, ya, mi tin mi tim stratégiko tambe ta buska informashon pa nos tin e asuntu mas zakelijk ku ta posibel. Pero Mi tin di bisa si, ora mi ta cana den caya si, ya, e cos aki si a toca mi sorprendentemente cu e nan ta acerca mi si. Si? Si, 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 si. Aunque mi ta binticuater aña den partido man, mi tin tiki experiencia riba parti di politica, anto vooral mi ta un dje fuertenan tur tempo tras di campaña di man enzovoort, pero e loke mi ta sintiendo aki ta un cosa sumamente straño. Straño bon of straño malo? No, straño positivo. Ok. Straño positivo. Bo Ok. comprende? No, pasobra bisa tambe kende no ta expresa nan mes tog. No, Nan ta general, acepta bo si. generalmente, Personalmente, nan no ta mi expresa. no ta sinti así. Pero esey ta bon, esey sinti bon tog. Hende mester por ta liber den expresa su mes. Sí, corecto, pero mi sa cu ta e parti di miedu of, ya, mi por bisa bo kico tin, pero e campaña aki mi ta feel Sí. Den general, den su Sí. totalidad, hopi straño, hopi diferente for di otro campañanan. Anto esey ta pone tambe, di bia nan ta puntra mi den entrevista, nan ta puntra mi, bon, cu cuanto voto of cuanto asiento bo ta kere e partido lo bay haña? Mi ta bisa nan gewoon, ami no por bisa nan. Ami ta simplemente mi ke pidi e pueblo, e votador, na mi voto pasobra mi a drenta Den politica pa mi mira Kòrsou mihó, anto abo ta parti Kòrsou, nos ta parti Kòrsou, huntu nos tin un ban si'e. Ke di na mi bo vota i na mi i na mi ta yega te na mi ta yega. Bisa kuantu nos lo bai saka, mi ta bisa esei. Un otro kos ku mi por bisa si, ku nos ta ban sali un di e partidonan grandi si. Si tambe mi bisa si si si. E resultado ta bin nos ta ban sali un di e partidonan grandi. Ke di di loke mi ta feel tur eseinan ku mi por analisa mi eksperensia tur duna mi, pero ègt ègt Generalmente den e ambiente politico cu nan ta demostra no, mi no ta feel. Anto si bo mira bon tambe algun partido aki nan a pone fiesta cu nan banda cu nan pende nan bin si nan ta bin. Nan tambe bo ta mira cu e tin Kico bo lo prefera di mira? Mas manera debate? Debate, no, ami semper m'a bisa, m'a bisa tambe na lansamento di e partido Ku ami ta preferá un kampaña ku hopi debate. Pasobra ora tin hopi debate e pueblo por haña mihó bista ku ken e por duna su voto, anto ken e ta mira tin e seriedat, e por duna su konfiansa enzovoorts, ken ta bisa e kosnan ku e por para p'e tambe, pasobra esei tambe tin hopi hende ta pone kosnan riba Flyer bisa of hasi propaganda to nan por para tras di cos. No, de debate esun ta cuestiona e otro. Correcto, ta bisa Sí, pero bo ta bisa tal cos, pero Correcto, correcto. Sí, sí, sí. Bo ta sinti falta di Sí, sí, mi ta sinti hopi falta di esey, pasobra pa ami un ora tin hopi debate e pueblo por haña un miho bista pa duna su voto balor den ki direccion e tin bay pa un miho pais Kòrsou. Sí. Ya, mirando e tempo cortico cu lo sobra tambe pa Kuantu dia sobra? Djes? Djes un dia sobra awor aki? Sí, awor aki, sí, sí. Djes, ke men di falta djes un dia pa elekshon. Den e djes un dianan aki no por bai spera hopi debate mas tampoco, sí? Bon, no por bai spera mas. Ta p'esei fei siman pasá mi a kuminsá sali mas den prensa pa papia, pa splika enzovoort. Anto t'esei ta e momento. Ami no ta bai den direkshon di kuestioná, kuestioná, no. Tur loke a pasa te awor ke bo no por hasi nada ku nan, pero si bo ke bisa kiko bo ta bai hasi pa mihó, ke bo ta bai hasi pa Kòrsou ta mihó. E nan si nos ta bai. Anto nos no ta bis'é dis pa bis'é. Nos ta bis'é unda nos mester ta, unda nos ta bai yega òf unda nos mester yega, anto kon nos ta yeg'é. Esei mi ta sinti falta di gobernashon. Ke men di unda nos ta, unda nos tin ku yega, anto kon nos ta yegando. E vishon ku e planifikashon. Sí, sí, sí. E kos ta hopi importante pasobra otherwise ta pará bo ta tira, manipulá bo ta manipulá e pueblo. Si bo no por bisa e pueblo unda nos ta, Unda nos ta yega tal dia? Anto kon nos ta yeg'é? Anto p'e pueblo vòlg bo. Kon nos ta yega? Ta manipulá bo ta manipulá e pueblo. Anto esei mihó Kòrsou ta bai presentá denter korto den su plan di kampaña. Den su plan di kampaña. Su vishon kon ta bai yeg'é. Korekto. Anto mihó Kòrsou tambe tin e lider ku eigenlik Kòrsou mester ta. Sí. Ya. So ku nos ta gaba su mes, pero mester bisa e kos tambe. Nunda Kòrsou mester ta aki tres aña? Kòrsou mester ta aki tres aña, por ehèmpel, su ekonomia mester ta mas derverfiká. Diversifiká, sí. Sí, esei ta unu. E otro un parti di e hendenan ku kada be tin un porsentahe grandi ta buska otro pais pa nan bai buska nan futuro, ke men sali for Kòrsou bai biba otro pais, e kos ei mester baha. Anto bo mester haña bo tambe ku mas hende lo ke bin biba na Kòrsou. Si bo no drecha e parti di ekonomia, Por ehèmpel, hende ta mira ku e tin un trabou rasonabel, ya, hende por mira ku e por un dak riba su kabes, ku ta e dos kosnan prinsipal, mi ke mende si bo no buska manera di solushoná e kos, bo tin problema. Anto foral tambe nos kosto di bida, esei tambe ta algu ku hopi importante, bo tin ku purba di Para e subida di kosto di bida su hopi bia e kos no ta den bo man. Tin bia e tin di haber ku aspektonan internashonal ku nan. Anto riba e parti ei ora ei nos a bisa e ora ei ku bo tin ku duna e parti di agrikultura, peska, krio di besta muchu mas sosten. Si bo ta bisa ta dun'é un kos chikito awor aki bo tin ku triplifik'é pasobra einanan ta pone ku nos por tin mas kòntròl riba e situashon di kosto di bida pasobra e ta primi tur hende. Pasobra na momento ku bo baha kosto di bida bo ta ha den kria bo mes posibilidat di kome, bo ta hasi bo pueblo mas salú esei ta promé. Bo ta baha e preis anto hende ta sobra mas sèn den su sako. Ya ki men ta kosnan hopi determinante ku bo tin ku ègt enfoká riba dje komo por ehèmpel den e kaso aki minister di ekonomia ku último añanan no a sosodé. Ya. Por ehèmpel e otro parti tambe ta e lus ku awa e koriente e ta un di esnan di mas karu den Karibe. Kon por ta e kos ei? Kon nos ta hasi bay? E lus ku awa simplemente nos tin wak unda e problema ta den Aqualectra no tin un problema den Aqualectra ku e kos ei ta pone ku e kos ta altu por ta ta e lèkashe. Por ta ta e e sifrasnan ku nan ta pone riba dje, anto e petroli tambe ku bo mester pa por ehèmpel òf e konsumí e koriente, ya esei dikon bo no ta papia ku por ehèmpel Aruba ban kumpra e produkto huntu, anto si ban kumpr'é huntu anto nos ta haña mas mas barato, esei ta un di e posibilidat. E otro posibilidat ta E alternativa ta panel solar, tipo di kos asin, molina di bientu, ke mende bo tin ku amplia e kosnan ei. Bo ta tende fi dies aña pasá òf ta tantu aña pasá promé ku a traha bou, ora bou bini e preisnan ta baha, ke mende tur bia bo ta tende un historia. Anto wak nos mester yega na un momento ku realmente e kosnan aki ta sosodé konkretamente pa e pueblo, pasobra un kosto di bida haltu Ta swak tur hende su saku. Anto e ta swak bo ekonomia tambe pasobra hopi bia e invershonistanan ta bisa, e komersio ta bisa ku foral e koriente ta hopi haltu na Kòrsou. Anto mester bah'el. Sí, pasobra e kosto di bida, e ta kosto, e ta kosto di bida so, pasobra e hende tin ta sinti e tin molester di e kosto di bida haltu pasobra su awa ta haltu, su koriente ta haltu, su e kombustibel pa e tira pa e tank su auto ta haltu, kombustibel den supermerkado ta haltu. Pero esei ke mende ku bo cost of doing business tambe kende e gastu pa hasi nogoshi tambe ta haltu. Tambe ta haltu, anto wak kiko bo tin ku hasi pa bo baha e kos ei? Bo tin ku pone komo prioridat di un maneho pa bo bah'é di alternativanan ku bo tin pa bo bah'é. Pero tanten ku bo no hasi esei, Bo skohe por ehempel ta wak turismo turismo ke tu bai drenta avion bin wak duna show ey pueblo no ta bai niun kaminda anto a proba niun kaminda pueblo no bai ke kos ey anto es mas bo ta un exigi di un minister di ekonomia ke no ta un wak e parti turismo so e ta un wak e parti tambe di kosto di bida so e portefeuille tambe ta kai den su karetera kaminda di pa purba di kontene prijs Of baha e prijs, anto riba esun di awa koriente tambe. Pero ultimo aña nos no tende nada riba esei. Prijsnan di kuminda ku awa koriente tur kua keda subi, subi, subi. Hulanda ta un dje paisnan top na mundu den agrikultura. Hulanda ta top den mulina di bientu. Tur esei, tur e alternativanan ei, korekto. Akinan tambe bo ta premira Ban hasi negoshi huntu, ban traha huntu. Claro, claro, claro. Pero si bo sali bisa, por ehempel, ku bo no ke deal ku Hulanda, ey, bo ta bon bezig. So tin un par di plan kaba riba mesa, no? Kende Hydrogen Valley. Pero e, e, e tipo, Molina e, riba wak, awa. pero e tipo di kosnan ei, bo tin ku pone nan komo prioridat komo gobièrnu Trek. pa bo por haña avanse. Trek duro na e prioridat. Korekto. Pasobra si bo no pone nan komo prioridat pa bo trek avanse, bo ta disbisa koe pa bo skapa bo kurpa. Anto pueblo ta kansá di mandatarionan ku ta bisa bo pa skapa nan kurpa. Ok. Bo ta un hòmber di, manera bo a bisa awor ei, bo ta un hòmber di desaroyo, proyekto ban dilanti. Mester tin un balansa tambe di medio ambiente. Korekto. Sigur mirando klima, kambio di klima na mundu. Bo ta bo ta rekonosé ku e kambio di klima ta un problema na mundu? Wak, wak, e ta un par di problema, pero bo ta un konsientisá e pueblo. Bo ta, anto bo ta un hiba maneho p'e. Ya, por ehèmpel, Selikor. E maneho di Selikor mester ser kambiá pa den direkshon pasobra bo por usa shushi pa traha koriente, por ehèmpel. E direkshon ku bo ta kere Sí, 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 pero entre otro, pero ta un kos un bia mas atrobe e kabes, e gobièrnu tin ku tum'é komo prioridat. Bon, pasobra bo por sinta komo gobièrnu bisa, wèl okey, m'a sinta, ata mi aki, okey, Mi ta manehá, mi ta manehá, pero ora bo manehá, manehá, si bo no tuma desishonnan ku ta ègt benefisiá e pueblo, nada no ta sosodé. Tur kos ta keda manera ta bai, pero dis ki bo ta bisa? No, mi ta sintá, mi ta ei, mi ta ei, nada èrg no sosodé. Pero nos, e pueblo no ke nada èrg. Loke e pueblo ke ta avanse den su bida. E pueblo ke mira desaroyo, vooruitgang. Anto esei, ègt, sòri, No mester e tipo di mandatario no mester. Mira por ehempel e parti medio ambiente ami ta hopi pega na dje den sentido mi ta haña importante pasobra un di mi proyectonan ta Mangrovepark mal m'a inicia m'a bin cune. Un cos bo haña bo cune gobierno a bisa cu mi no ta ehecute nan mes ta ehecute. Pa mi ta bon kestion atey. E tin ke men di tipo di kosnan asini nos mester por ta konsiente di dje, ki balor e por tin pasobra un ta tur kos ta mi ke ban destruí medio ambiente. Pero tòg tin ora tin espasio ku bo por pone un balanse. Anto sigur ami ta para pa un balanse. Ke men di bo ta Bo ta wende mi ta imagina mi tambe ora bo ta pro bo ta kontra di henter e problema ku nos tin di tin ku solushoná dumpmentu di shushi ilegal den medio ambiente. Wak, mester bini ku un maneho, manera e parti di shushi awor aki, shushi gratis kiko, bon, ki dia e gobièrnu a lansa e koi? Mi ke men di den porta elekshon el a bin ku esei pa statementnan polítiko. Pero nos mester di un gobièrnu ku no ta bin ku statementnan polítiko. Nos mester di un gobièrnu ku ta hasi kosnan konkreto. Pasobra ora bo hasi nan kos konkreto bo ta sinti ku ey hende por planifiká òf e por pensa tal negoshi òf pais ta dal stapnan dilanti. Pero un aña promé ku elekshon ya ta momento pa nos por hasi kampaña overrule e pueblo. No, e pueblo mester di e kos ei. Anto Kòrsou no ta bai niun kaminda dilanti ku e kos ei. Anto ora bo mira Kòrsou ta keda aki pará pero Nan lo si tin benefisio ku nan maneho. Menos plastic, uso di foam, etc. Tambe mester ta den nos plan. Tur e kosnan ei klaru pasobra ta un maneho bo tin ku bin kuné, anto si den e maneho bo bin kuné si no ta ser kumpli kuné mester bin sankshon pasobra riba e parti di kòntròl sankshon tambe nos a laga bai. Anto mi ke mende tur e kosnan ei ta parti ku ta forma parti di un liderazgo di un pais. E lugá ku es hopi kos, kosnan a sali for di kòntròl, sali for di man manera pueblo ta bisa. No tin kòntròl riba nada. Bo a bisa awor ei ku, ya, bo no por duna un pronóstiko kuantu asiento, pero bo a bisa bo ta sinti feedback ku bo ta haña Ku mihó Kòrsou ta bai bira un di e grandinan. Den próksimo elekshon, indudablemente, indudablemente. E ora ei, laga nos asumí e ora ei ku bo ta den un posishon di bai negoshá pa drenta den un gobièrnu. Kua bo ta bisa ta e, pasobra ya, nos sistema di koalishon tira awa den biña, bo tin ku negoshá, ta huntu ta forma un mayoria. Den historia demostrá asina. Sí. Kua ta e bo ta bisa e ora ei, e karteranan ku bo ta bisa esakinan Ta esunnan mas importante pa mi, pa mi minimal eseinan mi ke. Bon, segun segun nos ta para pa e kareteranan ku ta duna desaroyo, ke men parteranan di VVRP, Ekonomia i Finansas. Esei ta e tresnan promé ku nos ta ban pensa, sin sèn bo no por hasi nada. Sin sèn bo no por hasi nada. Mira, por ehèmpel, enseñansa. Enseñansa, tur minister ta bini, bo sa, saka kara un tiki asina, pero esei nos mester. Nos mester un kambio fundamental den enseñansa. Anto. Pa bo haña un kambio fundamental den enseñansa bo mester sèn. Anto no tiki sèn, sèn bo mester. Pasobra si bo no tin voldoende sèn bo por drech'é. Ya? Anto esei ta un kos hopi importante, no enseñansa sino salubridad tambe nos tin wak pasobra e parti ku hende tin warda tantu tempu pa nan por keda ka haña servisio di un dòkter, un spesialista òf whatever. Tambe sierto remedionan por paga, no por paga, bril di bista, djente, tin diferente kos ku ey nos tin pone e lugar aki bèk riba pia, pero tur e kos ta kosta sèn. Bo komprende? Anto nos tin pone, ablief? Nos mes por trese kambio fundamental den enseñansa i nos mes por pone nos salubridat riba redes. Wak, riba e parti si nos mes por hasi asi, pero bo mester di e sèn. Anto mi ta kere e ministernan di añasnan ku a sosodé, dor ku nan sa pa bo por hasi e kambio grandi, aparte di boluntat, determinashon ku bo mester, un plan fiho pa bo mester, semper bai nan ta bisa e plan ei ta kosta sèn. Anto ora nan bai realisá ku No tin e sèn pa nan por hasi koi, nan ta cheka, cheka nota, bo sa kon kaminda di landa, manera kos ta bai. Pero si ègt bo ke trese un kambio real riba e dos parti den sigur bo mester tin sèn. Anto pa bo haña sèn bo tin ku laga bo ekonomia lora pa bo haña sèn. Òf bo tin ku bai pidi Hulanda. Pero kiko ta bon pa nos hasi komo pais? Hasi nos best nos mes, pasobra mi tin sigur ora e hulandesnan wak ku nos mes ta hasiendo nos best, kobon, nos best i no ku nan korupshon ku no ta kuminí e lugar aki, ora e hulandesnan mira ku nos ta hasi nos best, nan ta duna un man. Anto nan ta duna un man gratito. Mira, por ehèmpel, nos a fia nuebe shen miyon di covid. Durante covid, si. Durante covid, 900 miyon. Ok, si nos ta serio, nos por yega ku un plan Na Hulanda bisa e tene ki e 900 miyon en plas di nos paga be, nos ke inverti den e sektornan ku ta rekerí invershon pa nos tin un pueblo un tiki mas na e nivel, un Kòrsou ku bo por bisa wèl e Kòrsou ta esun di mas pober den Karibe Hulandes. Bo a komprendé? Anto pero bo mester pa durf di bai bisa nan i ku negoshá ku nan. Loke si nan ke mira di bo ta ku si nan fasilitá bo e espasio. Trabou ta tuma lugá. Korektamente. Korekto. Pero mi ta kere hopi di nan no tin gusto pa bai punta pasobra nan sa ku por ta nan por konvensé un holandesnan. No, abo anto abo si ta konvensí di bo mes ku ta algu ku No, ami ta konvensé mi mes. No, di bo mes. No konvensé, di bo mes. Bo ta konvensé. No di mi mes direktamente. Pasobra promé ku mi a drenta den polítika mi a wak ken ta Gilbert Ricardo, mi a wak su historia, su persona, mi mes ta analisá mi mes. Ya, anto si bo no tin e toolsnan mi ke men di pa bo por konvensé nan hasi trabou, e advis ku mi a haña, mi mes ta duna mi mes no drenta den politika. Pero ta dor ku mi tin tur e toolsnan mi ke men di mi a proba pa mi mes, mi a proba sin sinta riba e stoel kiko mi por hasi pa Kòrsou, anto nos ta bisa, awèl, drenta den politika Abo ta nos speransa, ban p'e i a base di hopi petishon ku mi haña pa drenta den politika, mi a keda wanta, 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 pero awor Gilbert Ricardo a bisa e ta drenta den politika, e ta drenta den politika pa un mihó Kòrsou pa bo. Gilbert, nos por papia hopi ratu mas, mi ta kere, tin, pero mi ta spera ku nos a pasa riba mayoria dje puntonan, mi ta kere ku bo a haña un bon oportunidat pa splika un tiki kiko tur e partido ta para p'e. Tin algu mas ku podisé bo ta kere tochi? Bo, ami ta bisa pueblo di Kòrsou, danki pa bo programa tambe. Keda trankil, den e dianan aki ta hopi kos straño lo bo mira ta sosodé, enkuesta o no enkuesta, manipulashon òf no, pero keda rustig di bo. Pasobra e gran mayoria di pueblo ta rustig, keda rustig pasobra dia 21 ta bo bùrt, dia 21 ta abo ta dwai duna tur hende rapòrt. Gilbert, danki pa tabata huntu ku nos. Mi ta spera ku e podcast aki a duna hendenan un tiki mas bista kiko tur e partido ta para p'e, informashon pa asina nan por hasi un eskoho dia 21 di mart awor. Bon balansá i e podcastnan ta bai sigui. Mañan nos tin un siguiente. Mañan nos ta laga sa ta kua ta invitado tambe di mañan. Nos ta saka nos promo chikitu pa nan e hendenan sa pa nan por tune in. Awe nos ta tin huntu ku nos Gilbert Ricardo di partido Mihó Kòrsou. El a duna un splikashon di diferente punto nos a papia kuné i nos ta spera ku bo a tuma e informashon aki, digerí i hasi bo eskoho konsiente dia 21 di mart awor. Esaki tabata Tres Or ku Gino. E dianan aki spesial ku programanan di partidonan polítiko den bista di elekshon di dia 21 di mart awor. Nos ta keda asina aki kasi diariamente i sòru pa bo ta mañan huntu ku nos atrobe pa otro programa pa haña mas informashon riba. E elekshon di dia 21 di mart awor i e partido polítikonan ku ta partisipá na esaki.